Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zidna ilman wa fahman wa alhiqna bisalihin. Qala al-musannifu wa syarihu rahimahallahu ta'ala wa naf'ana bihima wa bi'ulumihima fid daraini amin ya rabbal alamin. Wasighatul iltizami fihima ka dhamintu dainaka ala fulanin au tahammaltuhu au takaffaltuhu bi badanihi au ana bil mali au bi ihdari syakhsi daminon au kafilun walau qala uaddil mala au uhdiru syakhsa fahuwa wa'dun bi iltizami kama huwa sarihus sighati na'am in hafaz bihi qarinatun tasrifuhu ilal insya'i in aqada bihi kama bahasahu Ibnu Ruf'ati wa tamadahu as-Subki ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Wasighatul iltizam, dan bermula ucapan melazimkan ataupun ucapan menetapkan fihima pada keduanya dhiman dan kafalah, pada keduanya dhiman tanggungan dan kafalah itulah jaminan. Ka dhamintu dainaka, itu seperti dhamintu dainaka. Pemakna dhamintu, aku tanggung akan utang engkau ala fulanen di atas si fulan. Au tahammaltuhu, ataupun aku tanggung akannya utang engkau. Au takaffaltuhu, ataupun aku jamin bi badanihi, dengan badannya si fulan. Au ana bil mali au bi ihdari syakhsi dhaminan au kafilun, atau bermula aku bil mali dengan harta ataupun dengan mendatangkan seseorang, dhaminan itu yang menanggung, au kafilun ataupun itu yang menjamin, itu yang menjamin. Jadi bak malamnya nyo getanya kata tamong ke dalam sirat ucapan, yang mana ucapannya adalah salah satu daripada rukun dhiman. Rukun dhiman iliket, rukun tanggungan iliket na limang boh. Yang pertama tizamen, urang yang tanggung. Yang kedua simat mun'an, urang yang kena tanggung. Yang kelima simat munlah, iaitulah urang buno yang tak tanggung baginya, itulah urang yang putang punya dekedi bak sudah hutang. Yang keempat madmun, barang yang tak tanggung. Yang kelima sirat. Jadi malamnya kata tamong ke dalam rukun yang kelima, itulah sirat. Jadi sirat mempelazim bak dhiman dan kafalah. Atas dhiman dengan kafalah hana beda ilikut. Hana beda, makna hana beda punya secara syar'i sama makna dhiman dengan kafalah. Cuman yang membedakan adalah pemakaian uruf sagai. Jadi lafai yang menetapkan kepada dhiman tanggungan dan kafalah jaminan, nyo lagi contoh takun lagi tanyo dhamintu dainaka, long tanggung utangkah ala si fulan, dia ada si fulan. Takun. Hai, nyo bedah si A dan si B, nyo nak terjadi hutang dua. Si A naik hutang bak si A naik hutang bak si B. Kai leh. Berarti si A nyo sahaja penan madmun an. Si B ge penan dengan madmunlah, kerana hutang bak si B buno. Bedah ge tanyo nyo si damen. Takun ikun le si damen. Hai, long tanggung utangkah di atas si fulan. Bak soi kun bak si madmun an. Hai urang yang mutang bak si B. Hai A urang mutang bak si B. Utangkah kedai bak si B, long yang tanggung. Long tanggung utangkah di atas si fulan.
Maka orang yang tanggungnya gepunan si zaman, orang yang kena tanggung gepunan si matmunan, orang bak tempat dimutang pula gepunan si matmun lah. Sedangkan utang gepunan dengan matmun. Ucapannya adalah sirat. Maka siratnya rukun. Jadi benarkan. Benarkan. Maka salah sabah berarti lafaz yang menjadikan lazim diman kawajib untuk tanggung oleh katanya. Lagi contoh takun long tanggung utangkah data sipulan. Lagi yang takun. Ataupun takun tahammal tuhu long tanggung utangkah. Yang mana utangnya memang kata musa bahasa mutang. Long tanggung utangkah. Yang diman. Ataupun bak surah kafalah pun takun takafal tuhu bi badanihi. Jadi nasidra urang nasidra urang iji mesti jak bak majlis hakim. Mesti sidang. Bedah takun ngata bak urian takafal tuhu bi badanihi. Long jamin berarti dengan badan sipulan. Berarti takun guna bahasa bak si makful lah kaya kan. Long jamin berarti badan si makfulan untuk jak bakra ni. Nyo berarti bahagian daripada contoh sirat. Nyo munyo kamenan takun, nyo kaladim. Kaladim katanya. Berarti ka terjadi kafalah, ka terjadi diman. Ataupun munaikun ana bil mali au bi ihdari syakhsi daminon ikun. Long dengan harta, berarti munyo ataikun dengan harta bak surah utang, bak surah harta. Long dengan harta nyo menjadi penjamin daminon. Adapun ikun long berarti dengan mendatangkan seseorang kafilun menjadi penjamin. Karena menyo damin, menyo le urus ke pakai bak harta. Menyo kafil ke pakai bak badan. Makanya dikun le urus ana bil mali daminon. Long dengan hartanya, dengan harta yang utangnya, nyolong yang menjadi penanggung. Ataupun dah tanggung badan orang. Ana bi ihdari syakhsi, long dengan mendatangkan sidra orang kafilun menjadi long menjadi penjaminnya. Lagi surah likat. Bak surah kafalah likat tanggungan badan. Lagi contoh gepegah tertanggung badan sidra orang yang mustahak yang mesti gejak untuk majlis hukum. Sidra orang mesti kejak dengan majlis hukum. Maka bedah kita dah tanggung. Long yang tanggung berarti untuk menghadirkan jih bak majlis hukum. Maka yang kun kafil. Jadi di saat kai kun yang laginya, makanya kaladim, ka iltizam. Berarti ka mesti. Kiban kewajiban baru terlepas dilikat dengan surah kafalah. Kaya kan? Berarti kiban terlepas di kafil berdatang makful. Berdatang makful. Berarti barang yang dijamin bunuh betul. Nyan baru terlepas. Yang buat surah bunuh tanggung. Butai tanggung harta. Berkai bayi baru terlepas. Selama hana bayi, hana terlepas. Kecuali lagi agak pegah dilikat. Ka'odor. Kaya kan? Ka'odor. Nyo baru hana le bayi. Ilikat kena agak pegah. Menyota kedi luput untuk menyerahkan dengan sebab kamate ataupun selainnya odor-odor yang lain kaya kan hana mupat biji kai plung kada tidra orang yang ada tanggung oleh katanya butruk di bak sabot tempat bak majlis hukum kai plung dia hana mohole nya kiban nya berarti bunuh munyo kedika hana mohole ya kaku kaman berarti kan yang kali malam baru jadi lagi kan mengenai tentang kafalah dan diman dan diman yang sama. Makanya hai tungku Nabila. Jadi hana puya nubuh makna ka damintunya itu sabit seperti damintu. Kehnyan tetap ke huruf jar. Ke huruf jar sabah. Cuma putayai pujar langsung damintu dainaka ala fulanennya. Jadi itibar lafaz inan. Bentuk kiban kau rujar kaya pujar damin tu kiban kainan nyan berarti ke nyan tetap rujar damin tu nya itibar lafaz berarti damin tu dainaka ala fulanen nyo isim ala sabilil hikayah gebina datu mahal makana ale pada mahal jar majrur dengan ke
Cuma je tunggu huruf jari pejar pe. Ki nazurah huruf jari pejar pe. Panen nazurah. Nanti munyo dekat itibar lafaz boleh. Yang tidak boleh itibar makna. Lagi contoh PA tak i'rabkan kepada mubtada. PA tak i'rabkan kepada khabar. Boleh. Tetapi itibar lafaz. Yang baik itibar makna. Fa'ala fi'il madhi. Bermula fa'ala itu fi'il madhi. Sah-sah saja. Berarti itibar lafaz maka menjadi isim. I'rabnya fa'ala isim ala sabil hikayah je kepada isim. Pada maharafa ke jauh ke mubtada je cik. Menanti khabar maudhunuhu nasara yang turu mesti. Bermula timbangannya itu nasara yang turu. Dia tak nasara yang turu yang tak i'rab kepada khabar. Sah-sah saja. Ya kan? Annal mubtada wal khabar la anal fi'la wal harfa la yaqa'ul mubtada wal khabar. PA dan isim PA dan huruf anal fi'la wal harfa fi'il dan huruf tidak boleh jatuh kepada mubtada dan khabar. Bi'itibaril makna, artinya dengan itibar makna. Wabil itibari lafzi yaqa'ul mubtada wal khabar. Munya dengan itibar lafaz maka sah untuk urut kepada mubtada dan khabar. Ya lagi yo. Sah. Ya, kan? Jadi hanapu susah kita yang ada boh itu nan. Susah man. Nyangka. Olehnya, awak tekun zamin tu dainaka, gepegah hino, mengisyarah dengannya kata-kata, mengisyarah yang nukut dengannya kata-kata ila. Anna syarta sirat, bahawa sungguh syarat sirat bagi keduanya lafdun. Itu lafaz yush'iru bil iltizam, lafaz yang memberitahu dengan iltizam, dengan penetapan, dengan kewajiban, dengan tanggungan. Jadi ahwat rupu contoh le tungku damin tu dainaka rupu contoh yang menjadi isyarah yang bahawasanya mesti lafaz lafaz ziman dengan lafaz kafalah nyo disyaratkan benar ucapan yang ibitai kepada iltizam. Benar ucapan yang ibitai kepada iltizam. Toh hina kenai no watakun zamin tu dainaka ala fulanen. Zamin tu dainaka ala fulanen. Yang ditunjuk oleh lafaznya kepada iltizam. Itulah penetapan tanya kata pentetap ro, kata pelazim ro untuk tanggung, berarti utanggung. Kailah. Hanya lagi kan. Ya. Olian wa yaqumu makamahu kitabah, dan berdiri ianya ucapan pada makamnya ucapan akan kitabah. Ataupun oleh yumentang. Wa yaqumu makamahu, dan berdiri pada makam pada tempatnya ucapan oleh kitabah, ma'aniyat beserta niat. Kitabahnya tulisan. Menancit hana takun dengan abah katanya. Long tanggung utangkah yang wajib kebayar kepada sepulan yang ngabah takun. Ataupun hana takun ngabah tak tulis bak kertas. Zamin tu dainaka ala fulan takun. Ham yang bahasa Arab. Kayo kan? Tapi munya secara tulisan benar niat. Benar niat. Ya, berarti dah tulis. Long tanggung utangkah yang wajib kebayar kepada sepulan. Niat latih memang untuk niat berarti tanggung. Ya, maka jecik walaupun hanangan ucapan. Ya. Dan isyarah, dan oleh isyarah urung bisu, isyaratul akhras. Urung bisu tunggu jek tanggung tak jut. Mesti le urung bisu gayan gini tanggung utang lain. Kaya kan? Yang kiban. Sah. Mangkiban cara gayan sirat sedangkan gemusu hanjut. Ya karena hanjut gemusu. Punya mampu ketulis. Ha mampu je ketulis. Ya isyarah bagi kalian. Pegah abang dengan isyarah. Kerana isyarah huruf bisunya bisa dipahamkan. Bagi tanya untuk punya dia bisa dipahamkan. Dia kata berkata hei ahli. Pokoknya isyarah je. Isyarah orang bisu. Isyarah yang bisa dipahamkan. Aku ramai huruf bisu. Kaya kan? Tapi dia beraktivitas. Dia bertiga berkomunikasi dengan orang.
dengan jalan masing-masing. Kau kan? Makanya idang bak makam lafaz adalah tulisan. Tulisan juga tulisan yang berkaitan dengan iltizam. Wajib dah. Isyarah huruf itu juga mana? Isyarah huruf itu untuk iplazim dah di tanggung tak. Macam tu kiban-kiban dengan kado je, kado etik roy pakai je. Betul kan? Nyamenan. Nama pun nama pun nama pertanyaan dia 3 ke pegah. 3 ke pegah. Arti zamintu dainaka ala fulanin au tahammaltuhu nyan 2 boh nyan adalah nyan lafaz sirat diman. Ni tak ada ma'ruf yo. Tak ada ma'ruf. Oleh takafaltuhu bi badanihi nyan kakusu kafalah. Nyan tak ada ma'ruf. Karena kait kafalah no. Menancit ana bil mali nyobati surah zamin. Ana bil mali maka khabari zaminon kena niwo. Karena menyo yang harta atau kun urang yang tanggung harta si zamin ke kun. Karena 2 boh. Zaminon ataupun zaminon 2 boh. Menyo terkedi untuk ihdari syai'i ana bi ihdari syai'i nyo kafilun. Karena kafalah adalah urang yang tanggung jiwa ataupun badan. Makanya jikalau ibarat ana bil mali au bi ihdari syakhsi kan langsung berat hotel ke zaminan au kafilun maka puah berteliti dia ana bil mali zaminon ana bi ihdari syakhsi kafilun nggak cocok kan. Makanya ingat atas likat menyo berlaku uruf zamennya nyo dikhususkan dengan harta. Zamen dikhususkan dengan harta. Menyo hamil nyo khususkan dengan dabbah. Berarti tanggung dengan kata-kata hamil ke. Si hamil nyo dengan dabbah. Pandai dengan dabbah. Dengan diet. Denda bubur dabbah. Dengan diet. Daim dengan harta yang raya. Kafil dengan jiwa. Menyo sabir umum. Yang pemakaian huruf. Tetapi menyo pemakaian syarak sabah. Muradif pandumnya. Muradif. Daminan, hamilan, da'iman, kafilan, sabiran. Itu satu makna. Apa maknanya? Iltizamu, dainen, au badanen, au ainen. Apa makna? Apa makna? Makanya harus perhatikan kita yo. Harus perhatikan. Kadang-kadang hino tu pakai makna uruf. Hidayah pakai likat makna syarak. Kayo, hai lagi contoh ibarat lelikut. Ibarat likut bak surah kafalah bi ainin. Munyo ataikun ibarat kafalah bi ainin. Berarti kafalah mana apa pakai? Mana syarak kayo kan. Olian wa bi badanin. Kagepo mu'minan. Berarti ke pakai kafalah makna syarak. Trok kenau ke waya braul kafilu ke. Bi ihdaril maghful. Syaksan kana au ainan. Berarti sama dengan mentang pakai makna syarak kayo kan? Makna syarak. Kemudian ahwate berarti wabi hudurihi an jihatil kafil. Hino ka pakai makna uruf. Hai kafil kun. Dengan sebab datangnya makful. Makful ini adalah urang. Kafil bukan. Kemudian ukur bak contoh langsung bertiga pelahir takafal tu bi badanihi. Muya takafal tu bi badanihi sama dengan kafalanya pakai makna uruf. Itulah makna kafil penjamin nyo khusus bak jiwa. Bak jiwa. Kaile. Makanya boleh tahu beda. Walau kalau adil mala dan jikalau berkata ianya seseorang kata si kafil ataupun si zamin uadil mala aku tanggung ataupun aku tunaikan akan harta. Aku tunaikan akan harta sampai mutadai ikun. Au uhdiruhu syakhsa ataupun ikun uhdiru syakhsa. Aku datangkan akan seseorang. Fahuwa niscaya maka bermula dianya kata-kata
Wa'dun bil iltizam, itu janji dengan menetapkan kewajiban. Itu janji dengan mempelazim, memperwajibkan diri, mempelazimkan diri. Kama huwa sarihu sirat, sebagaimana barang dianya barang itu jelas sirat, jelas ucapan. Sarih sirat, jelas ucapan. Ka Demam mudah menyatakan sidra orang ikun, si penjaminnya ikun, gimana ikun? Uadil malak, long bayar harta, long bayar long tunaikan harta, lagi yang ikun. Nyan kiban, nyan kata-katanya pukuh ka iltizam bukalam, kai wajib roh bukalam, golom. Pakon, nyan kata-kata yang lagi yang dikira kepada janji dengan iltizam, berarti punya janji dengan iltizam, golom mudah ikun. Tidak orang mempunyai kewajiban harta kan, pukul mutang kadang-kadang. Budak orang ikut. Hai. Uadil malak, long bayar harta. Ngan PM tarik. Long bayar harta. Maka nyan gahlam iltizam ji, galam wajib untuk bayar harta. Kebacit baru yang janji ji untuk ibayar. Maka butuh ucapan yang lain yang menjelaskan kepada ka-iltizam. Bagi contoh contoh jelas-jelas damintu dainaka ala fulanin. Begitu juga ikun uhdiru syakhsah. Mesti dah sedar orang berkasus gaya hajat majlis hakim, kekun gaya hakim, uhdiru syakhsah. Long pendatang seseorang. Long yang pendatang seseorang. Makanya gohlam gekun dengan iltizam. Kebacit baru janji kepada iltizam, janji untuk tanggung, untuk pelazim roh, untuk tanggung, untuk jamin. Ya, laginya sarehlah, sareh lafai. Berarti lafai laginya nyo sareh kepada laginya toh janji. Janji. Ya. Kaileh. Ka begolong? Ya. Jadi nyo kebalikan daripada surah nikah. Toh gesyaratkan lafaz ziman dengan lafaz kafalah berlafaz yang ibtih kepada lafaz iltizam. Mempunyai tegeri sabah lafaz yang hana ibtih kepada lafaz iltizam, lagi contoh ikun bunuh berarti long bayar harta. Adapun long pendatangkan dengan seseorang, nyan berarti hana terakad lom kepada ziman. Pakon karena hana iltizam putar cik kepenan nyan baru tamu janji dengan iltizam. Mamunya janji dengan iltizam? Wala yadullu ala iltizam wa wa'du la yajibu wafa'u bihi. Ya, dan bermula janji itu tidak wajib oleh tunaikannya dengan sebabnya janji iltizam. Kon janji kata berjanji, baik salah. Janji untuk dah pelazim. Berarti punya janji untuk pelazim, maka butuh kata-kata yang sareh untuk pelazim bila. Baru nak rencana baru nak rencana tak nak pelazim dah, tak nak tanggung, mati galam kebit-kebit. Nau pun kira-kira? Hatai kun fawa wa'du bil iltizam. Artinya dianya kata tungku yang telah disebutkan itu janji dengan iltizam dan tidak menyuki dati iltizam. Artinya wa wa'du dan bermula janji itu tidak wajiblah oleh tunai dengannya janji iltizam. Nak kusuhina be salah umpum. Punya barang yang kali menjadi wajib tunai. Yang ada tunai munafik tu. Kaya kan? Yang lain, ini untuk kewajiban kita sebagai penjamin kira-kira golom. Pakan hanya terakad akad ziman, hanya terakad akad kafalah. Ya. Naam baca tu bicik menan in hafat bihi jika meliputi dengannya ucapan. Oleh pun meliputi oleh karenah tasrifu ilal insya. Niscaya berpaling memalingkan ianya karenah akannya ucapan kepada insya. Oh benar, tiga tu. Bicit menan in hafaz bihi karinatu tasrifuhu ilal insya. Jika meliputi dengannya ucapan oleh karinah yang memalingkan ianya karinah akannya ucapan dipaling kepada insya, kepada pasti, in akada bihi diman, niscaya terakadlah diman bihi dengannya ucapan. Menyaikun kata-kata ilikat long bayar harta, long penghadirkan seseorang yang janji dengan pelazim roh. Pelazim roh. Yang hana gekira kepada hana terakad ziman.
Ka bicit menan walaupun kepegah bunuh hana terakat diman menyo seandainya na karena yang ibu paling kata-katanya daripada janji kepada insya kepada pasti maka langsung terakad diman ya na karena yang tukang bu paling kepada pupasti ucapannya nyo terakad diman ya laginya kama bahasau Ibnu Ruf'ah sebagaimana barang yang telah membahas akannya barang oleh Ibnu Ruf'ah dan wa'tamadahu Subki dan telah memperkuat akannya barang ma'iktimat akannya barang berpegang akannya barang oleh Imam Subki ya kaile ya contoh karena di dalam seperti bahawa melihat oleh sahib hak yang menghendaki akan tahan si Madiun maka berkata oleh si Zaman ana uadil mala fadzalika maka bermula demikian itu karena ala anahu di atas bahawasanya seorang itu menghendaki akan damen daripadanya kan ya. Hakiban contoh nak karena bedah si sidra urang yang putang iji icok urang yang mutanyo kaitun urang yang mutang kabaya pelong kami dah dawai na utang long kabaya bedah jadi keun bah long bayar uadil mal long bayar harta yang berarti menjadi karena berarti insya yang je yang ka iltizam pakon karena bunuh tengah kasus mupo mile yang salah satu karena yang lagi yang kagak bahas oleh Ibnu Ruf'ah wa'tamad dan telah berpegang akannya oleh diiktimat akannya oleh Subki nampak engko contoh karena di dalam ka'arra'a seperti bahwa melihat ianya oleh sahib hak yang menghendaki ia akan tahan Madiun kemudian berkata oleh Zaman kebaikan lewat tanggung anak uadil mala tidra urang yang ganyan poha itulah po utang tengah gedun bati urang yang mutang lagi kepeng budak rekeun bah long bayar long yang tunaikan harta hajinya makanya juga karena kepada insya walaupun ikun bunuh anak uadil mal sagai wallahu alam bisawab.